Masalimo chapter 31 verse yake ndiye number 18. Masalimo chapter 31 verse yake ndiye number 18. Mfumu David akulankhula mawu kunena kuti ikhale yosalankhula milomo yonse imene imanenera chipongwe olungama mtima. Ikhale ya bububu kamwa yonse imene imanenera chipongwe ana a Mulungu. Vetserani, David akualimbikitsa asilikali ake, David akualimbikitsa ophunzira ake, David akualimbikitsa anthu ake kunena kuti musaope pakuti Mulungu ali nanu. Milomo yonse imene imakunenerani zoyipa Yehova ayikhazika chete. Kamwa yonse imene imakunenerani mabodza, imene imakunyozetsani, imene imakujedani, Yehova ayipanga kukhala mabububu, sidzalankhulanso mpaka kalekale. Tamvetserani, kuchokera mu vesi imene ndimafuna tilimbikitsane kuchokera mmawa amene kunena kuti ana a Mulungu musadere nkhawa. Milomo yonse imene imanenera zoyipa moyo wanu, Mulungu ayipanga kukhala mabububu, Mulungu ayipanga kukhala yosalankhula. Yehova ayipange kukhala yachete, kukhala yosalankhula milomo yonse imene imakunenerani zoyipa. Kaya ndi banja lanu limanenedwera zoyipa, Mulungu apange milomo imene imanenera zoyipa kukhala yosalankhula, ayipange kukhala yachete kamwa ina iliyonse imene imanenera zoyipa ana a Mulungu. Mvetserani, ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndikudziwitseni kunena kuti pamene Baibulo likunena kuti ikhale yosalankhula milomo imeneyo, ikhale chete kamwa yonse imene imakunenerani zoyipa, asanduke mabububu onse amene amakunenerani zoyipa. Sakutanthauza kuti mukachoka pano nkupita ku nyumba kwanu mukapeza kuti waja asanduka mabububu ndosalankhula. Sakutanthauza kuti mukachoka pano nkukapeza kandi kuntchito kwanu mukapeza kuti milomo yawo yamatidwa ndi china chake. Ayi, koma akutanthauza kuti Mulungu achita chatsopano pa moyo wanu chimene chipangitsa adani anu aja kukhala chete. Mulungu achita chatsopano pa banja lanu chimene chipangitsa anthu aja milomo yawo kukhala yosalankhula. Mulungu achita chatsopano pa business yanu chimene chipangitse adani aja kukhala mabububu. Akhala mabububu chifukwa chani? Salankhulanso malingana ndi chimene Mulungu atani wachita. Chikhala chioneka ndi maso, chikhala chodziwika, chikhala chogwirika, chonena kuti palibenso kuchibisa kwina kulikonse, koma chikhala chinthu chabwino pa moyo wanu. Yehova akupangeni kukhala anthu inuyo otseka pakamwa pa adani anu chifukwa cha zozizwitsa zimene achite. Mulungu achite chatsopano pa moyo wanu, chikatseke pakamwa pa adani anu, akakhale mabububu adani anu, akakhale mabububu adani athu mu dzina la Khristu Yesu. Yehova achite chatsopano pa banja lathu, achite chatsopano pa business yanu, achite chatsopano pa ana anu, achite chatsopano pa maphunziro anu, mpaka na adani anu onse atakhala chete, mpaka na adani anu onse atasanduka mabububu mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Pangani like, share and follow. Ambuye akudalitseni. Amen.